Emir Hazretleri, müderris Şeyh Abdülkadir Geylani'yi getirdik. Gelsin. Bak şu işe. Bana şahit diye getirdiğin Mecnun meğersem bir şeyhmiş. Hem de haddini hududunu bilmeyen devletin emirine akıl verme cüreti gösteren gafil bir müderris. Hakikati işitmek ağır geliyorsa, talip olduğunuz yükten haberiniz yok demektir Emir Hazretleri. Ben yükümü bilirim. Lakin siz haddinizi bilmez gibisiniz. Devletin siyasetine karışmak size mi kaldı? Vazifeniz talebelerinize ders vermek. Devletin emirül şurtusuna değil. Kârhin arka sokaklarına hiç yolunuz düşmemiş belli ki. Bir yudum suya muhtaç o garibanlar gün gelir, cihanın bütün nehirlerini getirsek, söndüremeyeceğimiz bir yangın başlatır. Kendinize gelin müderris efendi. Şecaata arz ederken... Tebaanız isyan halindeyken, sulhü ve birliği tembih etmek mi kabahatim? Gafletinden bir habersin. Kabahatin budur. Gaflet ipinin ucu makamınıza çıkar. Sahibi Şurti Hazretleri. Nerede olduğunuzu biliniz. Sözlerinize dikkat ediniz. Sonra adaletin ipi boynunuza dolanmasın. Elinizde bunu yapacak deliliniz var ise hiç durmayın. Sen buraya fitne çıkarmaya gelmişsin. Lakin kiminle uğraştığını farkında değilsin. Tekrarında seni affetmem. Mezalim mahkemesine kadar çıkartır. Sonra yerin dibine sokarım. Şimdi makamı daha fazla işgal etmeyin. Ne makam, ne sarık, ne kürsü, çürüyen adaletin kokusunu gizlemeye yetmez. Eğer çürümediğini iddia ediyorsanız, Bağdat sokaklarındaki bu koku da neyin nesidir Emir Hazretleri? Müsaadenizle.